24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa combo na Subway? Ganga. Di 30 di april te cu 6 di mei, Subway tin ganga! Kies un di e 5 diferente 6 inch subs, un di bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12.50 so. Opcion di steak and cheese, tuna, barbecue rib, seafood lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di 12.50 so pa combo. Pasa na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CMB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di 25% di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Asina mes un felis merdia, un bon comienso di siman awe djaluna 5 di mei 2025. Bon bini na 90 Grado bo kompas den noticia. Kinan bo ta bai haña tur bo noticianan di mas relevante, importante, tambe temanan educativo, temanan diferente y sin lubida semper incluyendo e positivismo den nos noticiero. Danki pa sintonisa nos. Corda cu bo por um, WhatsApp mi na 568 9000. Bo por follow nos Facebook page, nos Instagram page, nos ta riba live stream di Facebook, YouTube y tambe riba cable canal 432. Hasi bo kos do Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y un seguro di cas bon protegi y un seguro di auto bon cubri ta cu New India Assurance bo ta haya esaki. Si no comunica cu nan y nan ta cla pa asisti bo. Tambe Cuts and Curves ta habri te cu 10 or di anochi cu paketenan pa tur cartera, Mashinnan nobo den un gym moderno habri te ku dies or unda bo por pasa einanan i traha ariba bo meta, dikon no? I asina mes tambe Subway tambe ta habri i ta anhelá e ta duna bo bo pan saludabel, bo balans di proteina ku berdura. Kòrda ku e siman aki te ku mañan. Mañan ta e ultimo dia, nan tin nan promocion di ganga. Subway tin su Ganga Week, unda ku bo ta haña pa solamente 12,50 e combo completo ku cinco diferente pan ku bo por kies for di dje, bo cookie of bo chips i bo 20 ons di bebida. Asina mes, i si bo ta buscando un lugar pa come den e area di Noord, pasa busca bo dushi comida saludabel na Garden Fresh. Of bo por upgrade bo siman ku Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan, kaminda bo ta risibí bo kuminda fresko te na bo por di kas of ofisina. I pasa disfrutá di bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish dilanti terminal di krusero. Lokal ta risibí 25% di deskuento i tambe bo por haña un pan batí hasá ku keshi gratis aserka si bo menshoná nos programa. Habrí di diesunuri mainta te ku ochor di anochi. I pa un bon koffie fresco, bo mester di un koffie fresco geroost. I esaki ta Coffee Break so por duna bo esaki, ya cu nan ta e uniconan na Aruba cu tin e machinnan disponibel pa roost e mesun koffie i prepar'é pa bo. Pasa busca di bo awe mes na final di Caya Grandi. Di Aruba su Department Store, unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina, ta Lucky Store. I ora bo subi caya, percura bo keda den comunicacion i link up cu Setar, Creando conexion. Por ultimo kier a recorda bo cu bo por pasa na Optica Moderna y disfruta di e uniconan na e isla cu ta duna e servicio Vap Vap. Pues haci bo cita awe mes, bo lo ricibi e nan bril di diferente estilo pa tur hende y manera nos a menciona servicio Vap Vap. Asina mes, ami ta Jenny Rey Dirks y ata aki nos titularnan di awe. 5 di mei. Vice Prome Minister Gerlin Cruz ta indica cu Aruba traha duro pa entrega Hulanda loke cu nan a pidi. Y tambe director di Departamento di Finanza, señor Derek Werleman, a enfatisa cu tin dos elemento importante den e rapport final di IMF. Y tambe Aruba mester prepara su mes pa opera riba propiedad propio y fortalece su institucionnan, manera su identidad y un begrotingskamer nacional, esaki segun lider di fraccion avp Jennifer Arends Reyes. Y tambe minister Geoffrey Wever ta manda un rapport bieu pa IMF pa Hulanda, esaki segun lider ex uh, prome minister, señora Evelyn Wever Croes. Nos tin hopi noticianan local awe, tambe nos tabay tin um, noticianan internacional. Asina ku keda ku nos i laga nos kuminsá ku nos promé notisia pa awe 5 de mayo. A ofisialisá e hecho ku ta trèk in e raft, pero segun minister Gerlien Croes na mes momento ta indiká ku tin un bestuurlijk akkoord pa un proposishon nobo pa un consensus di Rijkswet. E trayekto di Rijkswet ta uno basta ekstenso i basta largo. Aruba ta kumpli ku su parti i awor ta warda pa Hulanda traha riba dje tambe. Laga nos skuch'é. Finalmente nos a haya e berichtgeving akinan tur hende por wak tambe for di BZK ora ku a ofisialisá e echo ku ta trek in e raft. Pero na e mesun momento ta referí kinan ku tin un bestuurlijk akkoord pa. pa un nieuw voorstel van consensus Rijkswet. Akinan esaki ta e berichtgeving ora kila wordo oficialisa cu tin un consensus pa un nieuwe Rijkswet. Ke men berdad e raft no tey mas pero nos sur ta riba mesun liña Aruba y Hulanda ta acorda cu Rijkswet ta sigui. Dus esaki ta e ora y bira oficial. Bisando esey tambe a acorda e ora cu pa dia un di mei 2025 mester rond af e Rijkswet nobo aki. Realidad cu nos ta biba cune ta, ora cu nos a haci nos entrada como gobierno, señor Wever ya tawata hopi di cerca cu e proceso, nos tawata ya caba informa cu a wordo menciona despues cu a firma e bestuurlijk akkoord cu kisas no ta realistico pa finalisa tur esaki prome cu 1 mei 2025. Adicionalmente, dus esnan cu ta haci e trabou ta ta haciendo nan uiterste best y un gradicimento inmenso p'e team ambtelijk. Nan tawata realistico y nan ta bisa e trayecto p'un Rijkswet ta un trayecto basta extenso y basta largo. Pero en fin, e acuerdo wordo haci op bestuurlijk niveau. E minister a bisa, Doesn't matter, ami kier pa 1 mei keda e fecha y ta e prome a firma esaki, dus ok, nos ta mantene na 1 mei. Ora cu nos a haci nos entrada, prome cos tawata ta mas cu claro pa nos haci e pregunta, despues di cuater aña y mei cu ta bezig, kico unda nos ta awor akinan cu e texto? Y nos a haya informacion cu Aruba ta trahando sumamente intensivo ariba entrega di su banda locual cu mester wordo entrega. Nos a haci e peticion p'esaki wordo haci tambe dia 1 di mei. Nos a acorda hunto cu e team ambtelijk cu nan ta bay tekeer di esaki. Pero e realidad ta bira e ora y tambe cu nos tin cu ta pendiente ainda di locual cu Hulanda tin cu finalisa di su banda y pa despues e trayecto aki cana su caminda. Oficialmente e Rijkswet completo no ta cla. Y esey ta nifica tambe cu nos tin cu finalisa e proceso aki pa e por cana su caminda, haya e consehonan necesario. Y Hulanda ta bisa, hey, pero guys, nos ta ta tin op bestuurlijk akkoord, nos a acorda 1 di mei. E tempo ey a acorda esaki y cu e fecha aki tawata realistico of no, Eigenlijk ta keda na boso paso ta aboso a acorda esaki, cual nos por comprende, pero di otro banda, na caminda tambe tawata tin un verzoek haci pa un conseho di IMF. E conseho di IMF aki a wordo pedi door di e team ambtelijk namens e e decision op bestuurlijk niveau pa nan duna nan input ariba locual cu ta e normanan cu mester bin den e Rijkswet aki. E proceso ey Tambe a alargá e proseso un tiki mas, ku a tuma mas tempu di e timnan ku tabata enkargá i a pone ku nos ta kinan na e momento aki. Awor aki, dia 1 di mei Aruba ta kumpli ku di su banda ku e teksto ku mester wòrdu entregá. Di otro banda nos tin un trayekto pa sigui enkaminá. Y segun e minister, e gobierno ta den continuidad y e proceso pa un Rijkswet ta sigui normal. El enfatisa cu e negociacionnan no ta un obstaculo, pero cu e condicionnan den e Rijkswet mester ta na beneficio di Aruba. E proceso cu Gabinete Wever-Croes a inicia ta uno cu Gabinete avp Futuro mester sigui te ora Aruba yega na un resultado final. Y esey awor akinan ta na nos responsabilidad pa finalisa locual cu nos a haya como responsabilidad di un gobierno saliente. Pasobra ora cu nos a haya e notificacion di e cambio di e interes di biaha nos a cuminsa haci lo necesario pa e berekeningennan kico e impacto ta. A base di impacto financiero aki tambe nos a trece dilanti na Hulanda van Nos ta komprondé bèrdat ku, ya, e premier saliente a firma pa 1 mei, nos a haya nos mes ku e situashon aki, nos ta hasiendo nos bèst, nos ta kumpli, aunke ku tawata tin asina hopi omstandigheden, ku sigur ta omstandighedennan ku kisas algun por tin responsabilidat di gobièrnu, algun no. Pero esaki ta locual cu nos tin e momento aki. Nos ta zorg y nos lo zorg continuamente pa cumpli cu locual cu nos ta trece dilanti. No por ta asina cu nos ta keda alarga proceso y pone Aruba perde credibilidad tambe. Nos lo zorg pa nos yega na tur e acuerdonan necesario cu falta pa nos finalisa e proceso aki. Pero mas cu tur cos mi ta kere importante ta Y esaki ta un vision cu e gabinete aki tambe ta carga pa nos duna un miho invulling tambe na locual cu ta e samenwerking den Reino n'e momento aki. Nos awor akinan ta bibando den un realidad unda cu supervision financiero ta bay keda wordo manteni. Esei ta Vice Prome Minister Gerlin Croes. Y tambe durante e sesion parlamentario, señor Werleman, Derek Werleman, kende ta director di Departamento di Finanzas, a duna un relato y splicacion di e rapport. Gobierno di Aruba hunto cu Hulanda a pidi asistencia tecnico di IMF pa motibo di e situacion financiero delicado. Y pa sigura independencia, a scoge pa un instancia externo pa determina kico ta e miho normanan pa economia di Aruba. Den colaboracion cu Gobierno Hulandes pa pidi un asistencia tecnico den cuadro di e Bestuurlijk Akkoord. Pa duna un tiki contexto na esaki, e palabra gedwongen consensus a worde usa. Anto e ora einan, ora cu a yega na un acuerdo entre e dos gobiernonan a dicidi cu tambe teniendo na cuenta e evaluacion cu a tuma lugar a yega na e conclusion cu ta ta basta critico riba e normanan y e legislacion di toezicht actual. Esey ta elementonan cu awor a conduci e ora einan cu for di punto di bista di zowel gobierno di Aruba cu gobierno di Hulanda dicidi cu mester apunta e ora un instancia independiente pa bay wak evalua kico lo ta normanan bon pa traha bon economia na Aruba. Particularmente esey Minister Wever a indica caba, teniendo na cuenta loke bo por yama idiosincrasianan di Aruba. Economia chikito, economia habri, etcetera, etcetera, su historia, su desaroyonan. Tur elementonan akinan mester bin adilanti den un diseño cu ta traha pa Aruba. Awor, esey ta. Claramente ora cu bo a yega na formulacion di e opdracht akinan ta ta tuma su tempo pa IMF pa haci esaki y nos ta conoci caba cu esaki conduci na basta tardansanan tambe na final un di oplevering. Pa cual e ora na maart di binti di aña akinan e rapport final a wordo entrega cual mester a wordo verwerkt e oranan den e normanan di e legislacion. Awor tin dos elemento na e. Principal na e raport akinan. Uno ta e normanan mes, e diseño di e normanan, y uno ta e institucionnan rond di e normanan. Tur dos elementonan akinan ta parti di locual e raport ta papia di dje. Y segun director di Departamento di Finanzas ta sigui bisa, e raport di IMF ta pone duidelijk cu tin deficiencianan structural, manera falta di cuentanan anual. E rapòrt tambe ta rekonosé ku esaki por wòrdu korigí, pero lo klave ta pa tin un reglanan di wega kla pa ora algu no kana bon por protehá e pais. Ta di sierto konstatashonnan ku no ta kono ku ta totalmente deskonosí aki na Aruba ku pa añas tin eshusnan rònt di financieel beheer, e kalidat di financieel beheer. E gestion finansiero ku ta kondusí ku por ehèmpel e orenana nos no tin kuentanan anual sertifiká dor di un accountant. Pero banda di esaki tambe bo tin eshusnan ku na IMF tambe konstatá ku e grado di prediktibilidat di ramennan di presupuesto. Ultimamente bo ta topa hopi meevallersnan basikamente. Awor tur hende lo bisa bo sa ke, bo esei no mal notisia. For di punto di bista di prediktibilidat bo mester por tòg make sure ku bo ta kai den un margen. Máksimo di eror, laga nos pone asina kinanan. Anto e ideanan tin espasio pa mehorá, mehorá tambe. Esei ta temanan tambe ku ta wòrdu atendí, no? Pero IMF ta konstatá esei ku einan tin un área ku bo mester bai traha riba dje tambe. Ora nos papiando di e institushonnan, nos ta papiando di okey, kon bo ta pone reglanan di wega den otro. Awor, algun elementonan ta wòrdu menshoná ku ta di importansia den e rapòrt. Minister President a menshoná e exit clause, esei ta e clausesnan pa bo sali for di e legislashon. Kiko ta pasa ora ku algu bai robes? Den e legislashon aktual, basikamente escape clause ta ta simplemente algu ta malo, mi tin un artíkulo segun mi ta 28 di LAFT, bo ta bai na Rijksministerraad, bo ta bai na Mama Kalakuna, anto bai puntra. No tin nada otro reglá. Esei klaramente ta pone ku bo ta pone e salida di un tema fastioso Den un organo caminda cu mil y un otro consideracionnan por bin der om de hoek kijken, nos pone asina aki na. Dus esey ta algo IMF a bisa tende, esaki ta algo bo mester regla hopi bon, cua ta reglanan di wega rond di un escape clause. Bou di cua condicionnan bo mag di gewoon bula afo di e normanan cu ta institui. Bo tin tambe necesidad di mecanismonan di coreccion. Banda di esaki institucion eigenlijk mas importante tambe ta e institucion di supervision independiente. Kende ta wak cu bo ta tene bo mes. na tur kos. Bou di e reglanan aktual ta CFT. Se trata director di Departamento di Finansa, señor Derlik Werleman. E lider di fraccion di avp, Jennifer Arends Reyes, a expresa cu Parlamento tabata ansioso pa haña claridad riba e desaroyonan rond di e Rijkswet, un proceso cu a tuma hopi aña y awo ta drenta su fase final. Segun Arends Reyes, Aruba a haña su mes den un posicion di dependencia durante e crisis di Covid, ku a revelá e fragilidat finansiero di nos pais. Esaki a kontribuí na e situashon aktual ku e Rijkswet i el enfatisá ku esaki mester sirbi komo un lès pa Aruba traha riba posibel solushon. Mi ta kere ku nos tur di Parlamento tabata hopi kurioso pa sa lokual ta e último desaroyonan ku ta andando. Nos sa ku e tema Di Rijkswet ta uno sumamente importante pa pais di Aruba y e trabounan ta di añanan largo, mi ta kere y awor akinan a yega e momento caminda cu basicamente ta e detayenan nos ta bezig cune, manera cu mi por compronde. Naturalmente tambe ta na su lugar pa uni nos mes tambe na gradici e ambtelijke, bo ta bisa aparaat, Riba ambtelijk niveau tambe ku ta bezig ku e esaki pa pais di Aruba. Mi ta kere ku e team di negosiashon tambe ta hasiendo nan máksimo esfuerso pasobra ku lokual tin at stake akinan pa Aruba ta sumamente grandi. Manera ku mi menshoná, señor presidente, e parti aki di tema di Rijkswet mi ta kere ku básikamente nos por a tuma komo konklushon Ku e tema aki ta un done deal. I e ta un done deal, señor presidente, mi ta kere ku, i mi no ta kulpa ningun hende pasobra esaki ta stem kaba di dia di covid ku anos a haya nos den e situashon aki komo pais. Algo ku ni si bo tabata tin diferente fondonan di emergensia, nan lo ta depleted dia bieu, nos no lo por a karga komo pais. Dus kinan nos ta haña nos awe den un situashon kaminda ku nos tin un deadline pa kumpli kuné? Di un di mei, i mi ta kontento di tende tambe ku e parti di ministers tambe a manda un karta pasobra ku mi no ta kere ku ta na su lugá pa nos mester risibí eri un persentahe kaba di 6,9%, mirando, konsiderando tur e faktornan ya kaba ku a ser menshoná. IMF a drenta 20 di mart 2025, ku tabata riba un djabièrnè. E tin e stèmpel di Parlamento dia 26 di mart, pero konsiderando ku e tempu tambe tabata hopi kòrtiko pa e parti di e ambtelijk nivo pa kaba ku esaki. Loke ta importante mi ta kere awor akinan going forward ta ku Aruba ta den un situashon kaminda ku nos tin ku bai prepará nos mes pa lokual ta en bista di e final pa nos mes komo pais por tin ownership ariba entidatnan manera Begrotingskamer ku ya kaba desde 2012 kaba Avp komo partido, pero tambe frakshon a trese dilanti ku nos tin nesesidat di un begrotingskamer. Di momentonan ke no a bira un nesesidat, pero tambe algu ku nos tin ku konkretisá i nos sigur di parti di Parlamento lo keda sigurá pa esaki lo pasa enkaminá tambe tur e trayekto i nos ta deseá di sa Si e parti kinan tambe ya caba tin den su trayecto pa cana paralelo cu locual cu nos ta haciendo awor akinan, pa nos ta two steps ahead. Y tambe segun e ex prome minister di Aruba mester a fia na Hulanda pa salba bida durante e pandemia. Turismo ta ta para. Hende sin trabou i e ayudo tabata esensial. Hulanda na su turno a probechá di e situashon di Covid i a pone Aruba loma pa muraya pa trata di haña Aruba bèk den su garanan, asina lider di frakshon di mep Evelyn Wever-Croes ta elaborá. Korektamente, Prome Minister Eman ta pone den konteksto dikon nos ta akinan. Nos a kuminsá e trayekto akinan durante di pandemia. Nos no ta papiando kinan di un fiansa general ku bo ta hasi pa kualkier proyekto. Nos ta papiando kinan di un fiansa ku a wòrdu hasí forsosamente den aña 2020 na momento ku e pais akinan ta pasando den e peor Crisis di e historia moderno dje pais. Na e momento cu si nos corda bek, nos mester a cera frontera, avionnan no tabata drenta, hendenan mester tabata cera den cas, hopi hende a perde trabou. Na e momento eynan, señor Presidente, dos di cada tres adulto na Aruba tabata depende di gobierno pa por sobrebibi. Dos di cada tres adulto, algo cu nunca antes a pasa y despues tampoco, pasobra sector priva, Ta proveé, sector público ta proveé, pero loke a pasa e tempo ei tabata algo excepcional. Y ora cu bo ta topa e adultonan ei, mami, tati, famia riba caya, ta yora pa un ayudo, anto bo tin cu busca un solucion. E tempo ei tambe nos tabata tin mester di placa simplemente pa rescata bida di hende, pasobra cu tabata un pandemia cu a afecta salud, señor Presidente. Tabata un momento hopi critico. Caminda cu sea bo ta dicidi di no firma y tur hende ta muri, literalmente, of bo ta scucha e grito di bo pueblo cu ta pidi bo pa ayudo y auxilio y bo ta percura pa e placa yega na un manera of otro. Dia 13 di november di aña 2020, ya cu ta importante pa nos pone e timeline, pero e timeline corecto, e timeline cu historicamente tur hende por haya bek y no un timeline cu ta worde presenta Mas bien den un intento un poco frustra. Si nos bay bek den tempo, djes tres di november aña 2020, señor Presidente, hopi hende tabata safe paden, anos a keda traha. Y nos mester a firma, pasobra no tabata tin un cent preto mas ta drenta caha di gobierno. Na september prome cu esey caba nos a logra financia fia placa den mercado local, pero no tabata tin mas pa esey tampoco, señor Presidente. Kico nos a firma na november di 2020? Nos a firma pa e leynan cu Hulanda kier a pone como condicion ta dos Rijkswetnan tabata ta. Uno tabata Rijkswet Raft cu ta pa supervision financiero y e otro tabata loke e tempo e ta yama che, despues coho, cu ta esun pa reformanan, ban pone asina. Dos Rijkswet cu nos a haya cu nos mester a acepta. Y no ta un cos cu gobierno su so a dicidi. Gobierno bin Parlamento numeroso biaha e tempo eynan y Parlamento a indica na gobierno kico pa haci. Y eynanan hunto cu Parlamento a keda dicidi cu nos ta bay firma pasobra e placa ey ta necesario pa rescata bida di hende, pero mes momento e nos a firma pa pone e leynan den proceso. Kiko esei ke men, señor Presidente? Nos tabata sa ke leinan aki di raft i di koho, che of koho ku Hulanda tabata impone riba nos, no tabata ta korekto, konstitushonalmente no tabata korekto, huridikamente no tabata korekto i nan no tabata husto. Pero Hulanda no kier a tende n'e momentonan ei. Nos tabata konvensí ku si nos manda e leinan aki den proseso, nan ta bai por ehèmpel Raad van State i Raad van Advies ku ta bai duna konseho negativo i dicho hecho. E konsehonan ei a bin hopi negativo. I desde momento ei, nos mishon tabata ta eliminá e dos Rijkswetnan aki for di mesa. Esei tabata nos mishon. Pasobra tur konseho ta negativo, Parlamento no ta para tras di esaki, i esei ta loke nos a hasi. E tambe la destaká ku awor ku e dos Rijkswetnan a keda retirá, ta enfoká e enfoke mester ta riba sali for di kondishonnan di e Rijkswet. Esaki ta e reto di e gobièrnu nobo, avp Futuro, ku mester mustra konkretamente kon lo liberá Aruba. Sin un bon exit clause, Aruba por keda den un situacion comparabel cu si e leynan ainda tabata vigente. Señor Presidente, pa nos e ta hopi importante pa haya informacion con, por ehempel, e exit clausule cu señor Eman, cu Premier Eman a menciona, con e exit clausule ta ta bay ta. Con facil of con, no no facil, con practico e ta pa bo sali for di dje. Pasobra si bo tin un exit clausule cu bo no por sali for di dje, bo ta mescos cu nos ta awo den e laft y bo ta mescos cu loke tabata tin riba mesa den raft. Esey ta hopi importante. Mi ta comprende cu no por comparti informacion ainda, cu e ta den e fase di negociacion y esey ta algo cu mi ta mi ta respeta. Mi ta spera cu nos por haya informacion di dje asina cu esey ta disponibel. Y tambe un otro tema hopi importante cu a palabra cu lo bay negocia riba dje ta no solamente refinanciamento di e debe di covid. sino tambe refinanciamento di debe anterior, e debe cu Aruba tabata tin prome cu pandemia, y esaki tambe ta importante pa nos weta con esaki ta wordo ancra den e leynan, señor Presidente. Banda djesey a keda palabrá cu lo bay papia di e posibilidad di haci proyectonan PPP un biaha mas, esey tambe ta importante pa nos sa. Pues esakinan ta cosnan cu ta importante pa ora cu e draft final ta cla, manera cu Minister Wever a indica, pa nos haya nan pa por tuma nota di nan, tuma conocemento di nan y duna nos nos input. Lider di fraccion di mep ta duna di conoce cu den e carta cu ta inzage na Parlamento ta e carta cu a keda manda Hulanda y e bijlage ta un rapport di IMF bieu. E rapport cu a ser manda Hulanda ta e rapport di IMF di januari, pero e ultimo rapport final di IMF ta di luna di maart. Parlamento di Aruba haña rapòrt aki dia bintiseis di mart i asina mes Minister di Finansas Geoffrey Wever ta manda rapòrt robes pa Hulanda, esaki segun lider di frakshon di mep Evelyn Wever-Croes. Señor Presidente, Minister Wever a menciona tambe e raport di IMF. Akinanan mi tin un confusion. Pasobra den e karta ku ta ter inzage akinan na Parlamento, e ta e karta ku a wòrdu mandá Hulanda ayera, nos a haña e karta den prensa awe tambe, pero e bijlage ta un rapòrt di IMF bieu, Minister Wever. E ta un bijlage di yanüari, siendo ku e rapòrt di IMF su. Ta di mart. El a wòrdu publiká 28 di mart. Ami a mand'el e Parlamento promé ke esei, m'a pidi Parlamento pa tene kuenta ke no a wòrdu publiká ainda. Parlamento haye dia 26 di mart. E tempu ei ainda mi tabata Minister President i m'a ofresé e ora pa bin Parlamento duna mas informashon. Awe nos a haye, mi ta apresiá esei hopi. Dus mi pregunta ta si ta un ekibokashon esun ku ta pone ter inzage i si no ta un ekibokashon kiko ta e diferensia e ora? Ku e vershon di mart òf yanüari, señor presidente. Esei ta lider di frakshon di mep, señora Evelyn Wever-Croes. Hoy dará nos ta bai un break, pero keda ku nos. Ora nos bin back, nos tin mas noticianan lokal i internashonal. Bo a tende kaba di e ganga di diesdos sinkuenta sopa kombo na Subway? Ganga. Di 30 di aprel te ku seis di mei, Subway tin ganga! Kis un di e sinku diferente six inch subs, un di bo cookie favorito plus un 20 ons fountain drink. Tur esaki pa diesdos sinkuenta so. Opshon di steak and cheese, tuna, barbecue rib, seafood lobster òf un oven roasted chicken. Probechá di Subway su ganga di diesdos sinkuenta sopa kombo. Pasa na bo lokalidat di Subway preferí i pidi pa bo ganga. Ganga. Bo ta amante di kòfi? Awèl pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente kòfi ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e kòfi ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo kòfi fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. I den internashonal título ta Israel ta aprobá plan pa tuma over henter Gaza pa tempo indefiní. Asina mes, den noticianan internacional, ministernan di gabinete di Israeli a aproba un plan awe pa tuma control di tur e area den di e Gaza Strip y mantene un presencia eynan pa un periodo indifini. E plan ta bini despues di e colapso di e paro di fuego y tin como meta pa derota Hamas dor di aumenta presion militar y desplaso palestinonan. Ehercito Israeli ta mobilisando decenas di miles di reservista y tin planea pa reloca un cantidad grandi di palestinonan den e direccion di e region zuid di Gaza. Israel a para tur ayudo humanitario promé ku e paro di fuego a terminá, kausando hamber i hòrtamentu, miéntras ku United Nations ta atvertí ku e plan ta laga hopi hende sin suministro. Siman pasá, un barku humanitario ku tabata na kaminda pa Gaza a wòrdu ataká pa drone den e awanan internashonal. Implementando e plan aki lo ekspandé grandemente e operashonnan di Israel na Gaza i probablemente Lo empeorá e krísis humanitario memei di e kondenashon internashonal fuerte. E siguiendo ku mas notisianan lokal, lider di frakshon di PPA, señor Otmar Oduber, a ekspresá preokupashon riba e falta di posishon kla di gobièrnu aktual. Segun señor Oduber no tin lider ku ta sostené un rumbo konsistente den e trato ku Hulanda. E ta referí na Minister Geoffrey Wever, ku komo miembro di Raiz apenas kuater luna pasá a sostené e Rijkswet, pero ku awe komo lider di Futuro ta rechasá e mesun Rijkswet. Atrobe nos ta mira ku niun hende tin un posishon fiho, señor presidente. E palabra flip-flop a wòrdu usá den pasado i awe nos tin un gobièrnu flip-flop. Señor Presidente, Partido Raiz den e gobierno aki, señor Presidente, den un debate cuatro luna pasá a bisa nan ta sostene e Rijkswet di e tempo ey, señor Presidente. Tama bis'é, lider di Partido Futuro cu ta forma gobierno awe a bisa e tempo ey cu nan t'e unico partido cu ta di acuerdo cu e Rijkswet bieu, cu awe nan tur ta contento cu no t'ey mas di parti Partido Futuro, señor Presidente. E Minister President un rato pasá. Señor Presidente, ta caba di bisa cu e Rijkswet bieu tawata mete hasta cu nos Constitucion, caminda cu e tawata kita e derecho di loke nos a bringa p'e y p'esey mi tawata tin e ponencia p'e. Nos a lubida e lucha di bas den mes cas? Of no awe nos ta bay atene nos mes na cu materialismo ta vence idealismo? Con por ta posibel cu un gobierno Caminda cu e propio miembro dje gobierno a bisa cu e tawata voor pa mete den constitucion di Aruba, señor presidente, pasobra esey tawata e punto. Tawata un Rijkswet ariba mesa caminda cu e posicion autonomo di pais Aruba, e parlamento aki lo a wordo poni un banda. Bo tabata di akuerdo ku esei, señor presidente? Anto awe bo ta manera komo si fuera ku nada un pasa. No, bo no ta di akuerdo ku esun ei mas, bo ta di akuerdo ku e nobo. Anto bo partner di koalishon, ku anteriormente tabata kontra e Rijkswet, awe, señor presidente, e lider di frakshon di partido avp ta bisa, Nos ni nada mas di diskutí, pasobra e ta done deal. No ta mi palabranan. Señora Jennifer Arends Reis di Done Deal. Mi pregunta ta e ora, esey ke men ku awe nos ta bai trata e Rijkswet di e gobièrnu anterior? Si ta done deal e ta, ke men awe avp ta wele pa bai na fabor di loke e gobièrnu anterior di mep i Raiz, ku por sierto señor Geoffrey Wever tabata parti dje, tabata un rato Raiz, tabata un rato Futuro, tabata un rato mep den den henter e kuali. Pero e punto ta, señor presidente, kon nos por deal, señor presidente, den e diskushon aki, Señor Presidente, cu un materia asina importante y tur hende nan opinion den e gobierno kita manera un rato mi ta links un rato mi ta rechts. No ta ama bisa awe den reunion aki. Segun lider di fraccion di PPA, gobierno actual a presenta informacion na Parlamento, pero sin splica claramente kico ta e posicion di avp riba e Rijkswet. PPA ta recorda cu avp den pasado a rechasa E metemento den nos Constitucion, mientras cu Partido Futuro, actualmente den coalicion, ta sostene esey abiertamente. Pregunta na e Prome Minister ta si ainda e ta mantene e pensamento ey, señor Presidente, pasobra awe nos tin un Partido Futuro cu ta coalicion di dje, señor Presidente, cu ta bisa cu nan si ta kere. den e metemento di den nos statuut, señor presidente, ku tabatin anteriormente ariba e trabou ku komo parlamento nos mester por hasi. Dikon e ta importante, señor presidente? Pasobra awe tur hende ta papia bunita, tur hende ta papia ku nos ta bezig negoshá, nos tin sinku aña ta negoshando, señor presidente, i ainda awe den e sala aki ku prensa presente, Nos yonki den bintiun miembro un haya sa ainda kiko e Rijkswet ta bai enserá. No awe nos ta sinta, nos tur ta papia bunita, nos ta nos ta adding on on riba e sinku aña sufisiente. Anto ayera, señor presidente, i e pregunta ta bai na gobièrnu, ku pa loke ta trata e Rijkswet bieu i e nobo, un diferensha grandi ta e echo ku a saka e normanan for di un lei di Reino i ku e normanan ei ta bai bin den un lei lokal, señor presidente. Kon ta bai regla i kon nos ta bai sigurá, señor presidente, ku netamente e exit clause, nos ta di akuerdo tambe ku nan, esei no ta e problema. Mi pregunta na gobièrnu ta, señor presidente, una bes ku nos regla e normanan den nos leinan lokal, pero ku e kondishon pa nan wòrdu E supervision riba dje. Caminda cu ta Conseho di Minister di Reino ta bay dicidi, señor Presidente, ki siguransa nos tin cu esaki ta bay wordo cumpli cune? Tabata lider di fraccion di PPA, señor Otmar Oduber. Y tambe parlamentario Hendrik Tevreden a critica di compromete autonomia di Aruba pa 906 miyon florin den yudansa post-Covid. Segun señor Tevreden, Hulanda a pone presion durante un crisis, mientras cu a yuda otro paisnan sin condicion. El a lamenta cu Aruba ta ser trata cu desprecio y exigencia. Ya, mi pregunta ta si ta berdad cu e debe di e pais aki wordo redobla. Esey a hiba nos na e condicion cu ora cu Covid a bin, nos mester bay mendiga na pais Hulanda. Y na mi opinion, nan a abusa di artikel 36 cu ta bisa elkaar samen staan, pone nos den un skina, anto e ora ey pa pidi un rijkswet a cambio. 906 florin, miyon florin ta hopi menos di e biyonnan cu nan ta duna pa gratis na otro paisnan. Di partido avp a bisa cu orguyo ta paga e debe. Anto awe minister ke tilda mi ku mi no por tin orguyo di lucha pa e outonomia ku nos a haya na 86. Anto voorzitter, saki ta e minister ku a skohe ora ku el a haya chèns pa forma ku otro partidonan, pa forma ku e mes minister president ku a redoblá e debe di pais Aruba. Tur momento nos ta bai ta den un deficit democratico, esey ke men ku e principio di gelijk hebben en gelijk krijgen, Semper ta bai keda na banda di Hulanda. Bo por tin rason, pero bo no ta bai haye. Pasobra nan ta mas grandi ku bo. E deficit democratico no ta duna bo e derecho ei pa bo haya bo rason. Nos a bib'é ki dena den parlamento ora di geschillenregeling. Geschillenregeling, un derecho ku bo tin pa ora ku algo bo tin un disputa ku bo tin ku bai Legalmente bai diskutí ku Hulanda, nan a bisa bo, no, bo no ta hay'é. Anto nos ke hinka nos kurpa den un Rijkswet, sin ku nos tin geschillenregeling, sin ku nos tin e mayoria i sin ku nos tin un kaminda unda ku nos bai debatí esaki. E outonomia pa por disidí pa mi mes, ku pa mi por disidí pa mi mes, skohe pa mi mes. Bende barato. Si esei minister ta yama populista, Bo ta bon ekiboká minister. Pasobra Mi tin orguyo anto. Of laga mi hasi pregunta. Pasobra den OB mi tin ku hasi pregunta no. Mi ta populista si mi ta bringa pa mi outonomia? Anto e rei voorzitter, yama mi populista si bo ke! Any given day. E ta parlamentario Hendrik Tevreden. Y den otro noticia, den un atardi special a recorda tur esunnan cu a bringa y lucha pa Aruba den Segundo Guera Mundial. Hefe di Mariniers Kazerne, Philips Johnsons Martinez, a hiba e palabra y a recorda e storianan impactante cu a pasa e tempo ey pa salba e pais. Het had ook invloed op het dagelijks leven hier op Aruba. We waren voor voedsel en water afhankelijk van buiten. En de zee was ook nog eens oorlogsgebied. Strategisch was Aruba enorm belangrijk. Want 60% van de brandstof voor de geallieerden werd hier geproduceerd door Largo te Aruba. Toen de grootste raffinaderij ter wereld. En de brandstof werd met name verscheept naar Europa. Het Duitse bevel voor een aanval door een U-boot op Aruba was daarom ook een logische. Het was op 16 februari 1942 de eerste aanval op het westelijk halfrond. De bewuste onderzeeboot, de U-156, had 25 torpedo's aan boord. Het beeld was helder. Vernietiging van de Lago. Gelukkig, doordat het dekkanon van de onderzeeër explodeerde, liep de raffinaderij geen schade op. Maar drie olietankers die ruwe olie vervoerden, werden wel getorpedeerd. Tabata señor hefe di Marinierskazerne, señor Philips Johnsons Martinez. Ayera tabata en berdad dodenherdenking y awe ta bevrijdingsdag, awe 5 di mei of manera ta bisa Liberty Day. Esaki ta un dia nacional di Hulanda cu ta celebra awe 5 di mei. I e ta konmemorá e liberashon di Hulanda for di okupashon nazi durante Segundo Guera Mundial na diesnuebe kuarenta i sinku. E dia ta marká pa vários eventonan, inkluyendo parada, konsierto i festividatnan rònt di e pais. E ta un okashon pa reflehá riba libertat i importansia di demokrasia. Hopi hende ta selebrá ku famia i amistatnan, rekordando e signifikashon di liberashon i promoviendo konsenshi riba asuntu aktual relashoná ku libertat i derechonan humano. Pero alabes, na otro paisnan, awe sinku di mei, manera nan ta ser bisá tambe, sinku de mayo, tambe ta un fecha signifikativo ku ta ser selebrá prinsipalmente na Meksiko i algun parti di Merka. E ta pa konmemorá loke ku nan a pasa den dje ku ta e Bataya di Puebla, ku a tuma lugá riba sinku di mei na diesocho sesenta i dos, ora ku e ehérsito meksikano ku lider general Ignacio Zaragoza a logra un viktoria famoso kontra forsanan franses ku tabata intentá di invadí Meksiko e tempu ei. Aunke e no ta dia di independencia di Mexico, cual ta ser celebra dia dieseis di september, Cinco de Mayo a bira un simbolo di resistencia mexicano y orguyo nacional. Y na Merca el a bira un celebracion di cultura di herencia mexicano y hopi bes tambe ta ser marca pa festivalnan, parada, muziek y cumindanan tradicional. Esei ta djis un poko informashon edukativo tokante e fecha di awe i den nos sekshon di positivismo titulá E búskeda pa un kura pa Alzheimer ta aselerá. Asina mes sientífikonan a imitá e fasenan inisial di e malesa di Alzheimer den un laboratorio usando Telanan celebral humano bibo, cu ta un desaroyo cu nan ta spera pa acelera e cura pa e condicion aki. Alzheimer ta un malesa neurodegenerativo cu normalmente ta cuminsa poco poco y ta empeora progresivamente. E ta e causa di sesenta pa setenta por ciento di casonan di demencia. E sintomanan trempan mas comun ta dificultad pa corda sucesonan recien. Awo, pa prome biaha na mundo, e tehidonan of telanan aki di celebro humano, cu ta ser piki durante operacionnan di neurocirugia di rutina, awor a exponi na un forma toxico di un proteina liga na Alzheimer pa mustra con e ta daña conexionnan den e celebro. E adelanto inovativo aki ta ofrece un oportunidad raro pa investigá e fasenan inisial di e kondishon neurológiko di Alzheimer, hasiendo mas fásil pa tèst remedinan nobo i potensialmente oumentá e chènsnan di haña esnan ku ta funshoná. Awor, nan ta bisa, Scotland, nan ta bisa ku nos ta kere ku e hèrmènt aki por yuda aselerá e resultadonan di laboratorio pa pashèntnan, tresiendo nos un stap mas serka di un mundo liber di e kibramentu di kurason ku e forma di demensia aki ta kousa. Asina investigador prinsipal dòkter Claire Durand di Universidat di Edinburgh na Scotland a bisa. I e resultadonan a keda publiká den e revista Nature Communication. Asina mes aki siguramente ta notisianan positivo, kada bes mas siensia ta keda adelantá. Y update nos cu mas informacionnan. Kier a recorda bo cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe pa bo sa con importante y bo kier informacionnan di bo seguro di cas, bo seguro di auto pa nan ta bon protegi y cubri, New India Assurance ta cla pa asisti bo cu esakinan. Tambe cordando bo cu Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi cu paketenan pa tur cartera, Un gym nobo y moderno y cu e miho mashinnan y lesnan den grupo motivante. Y por ultimo, nos kier a corda bo cu tur siman djaluna, manera semper, nos tin nos sesion di Gota di Paz cu Shanti. Y awe un bes mas Shanti tin un bunita mensahe pa comparti cu nos. Laga nos pasa pa bo. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Bo sa ku bo atenshon ta un poder? Atenshon ta manera un lus. E ta trese klaridat i tambe e tin un efekto kalmante i refreskante. Ora nos pone atenshon, nos por logra nos metanan ku ekselensia. I ora bo tin atenshon, bo tin mas kontrol riba bo mes i bo akshonnan. Bo tabata sa ku mas atenshon ta mas satisfakshon? Estudionan di Harvard ta mustra, ora bo hasi un akshon ku atenshon, bo ta eksperensiá ménos strès i eksperensiá mas goso. Ke men no ta nada kiko bo ta hasi. Si bo ta hasié ku atenshon, bo tin mas satisfakshon. Ora no tin atenshon, bo ta operá manera un galiña sin kabes. Bo ta hasi mas eror i bo ta ansha i zundra mas lihé. P'esei, siña pone atenshon. E promé paso pa train bo atenshon ta sea konsiente di bo mes i bo alrededor. Hasi e kues aki un ratu, pa midi kon konsiente bo ta di bo ambiente i di bo mes. Kua ta e promé para ku ta kanta mainta? Ki posishon e luna tin e dianan aki? E ta yen? Mitá? Nobo? Bo a wak un barbulet awe? Awor ta sigui algun pregunta pa ta konsiente di bo mes. Bo ta konsiente di bo siklo nasal? Bo sa ku tin un patronchi den kua banda di nanishi ta mas habrí ku otro durante dia? Chèk e un ratu. Kua banda di nanishi ta habrí aworakí? E banda drechi òf e banda robes? I kiko ta e último pensamentu ku bo tin na final di dia promé ku pega soño? Bo tawata sa ku estudionan ta mustra ku dje 5% so di hende ta sufisientemente konsiente di nan mes? E no ta un trabou fásil, p'esei traine tur dia. Traha riba e kontestanan aki pa train bo atenshon. Awe, despues di e notisiero aki, bai mas poko poko, pone atenshon deliberadamente den lokual bo ta bai hasi i opservá e diferensia. Mi ta deseá bo un dia yená ku e lus di bo atenshon. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Nos ta bai bek na Jenny Rey. Masha masha danki Shanti Shanti semper compartiendo cu nos algo positivo y tambe esa combine semper cu algo positivo ta tin nos ami desi cu Karina nos tur awe ta ta besa ta wata cua banda na nishi ta esun cu ta mas habri masha masha danki Shanti pa semper comparti cu nos algo positivo especialmente tur djaluna ora nos ta cuminsa nos siman productivo. Y semper lagando boso cu algo pa keda den boso mente pa asina boso por cuminsa boso siman di manera positivo. Danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den noticia. Compaña nos un bes mas mayan djesesor di merdia aki mes na Canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online, cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas, mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online, Ban online, facil mes, mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.